Ya entrega este día el alcalde María Isabel Clímaco Salazar con dos mga Climate Change Adaptation School Building na eskwela elementaria y eskwela segundaria na Kabaluay. Two-story, eight classrooms school building, el entrega na ambos eskwela, keta costa más de 29 milyon de peso. El mga estudyante grade 5 y grade 2 na eskwela elementaria de Kabaluay, amo el ken ay usa con el nuevo edificio. El maintenance, ma'am, like ano, CR, el limpieza, mas We have utility for this. Cheni kami te utility. In fact, cheni kami masin last year cheni kami utility umbilog and man-hire pa kami another utility. Mientras el mga estudyante del Senior High School del Escuela Secundaria de Cabaluay también amo el ken ay usa con el nuevo edificio. Una-una, rindiyo gracias kun Mayor kay na todo eskwela na Diamond Division, eskwela ko na Kabaluay. Una el Kabaluay, ya dala lang sina klase de building. So rindi kami gracias todo del Diamond estudyante. Ah, según con el alcalde, este el primer vez ya tiene el ciudad de este clase de diseño de school building que ta puede man adapt na cambio del clima. Más alto el techo y kisame, más ancho y largo el mga ventana para puede entrar el viento y fresco adentro del classroom mientras taman clase el mga estudyante. Ancho el hallway, alto el piso para hindi según fronto entra agua na classroom si tiempo de ulan. Notable también kay bonito el mga escusaw ambos del mga mujer y hombre. Tiene también escusaw para del mga PWD estudyante o persons with disability y PWD ramps que ta cumpli con el Batas Pambansa 344. Tiene también rainwater collector el mga school building donde puede recoger agua si tiempo de ulan. Because we want to have classrooms that are resilient, that have very good ventilation, good lighting, and this is all a handiwork of the City Engineer's Office, Architect Brooke, Architect Falca Santos, sila Architect Maxi, todo sila, ya usail dila mga talento, kapasidad, and this is the kind of leadership that allows for creativity and allowing them to utilize their professions. And this is really a legacy that they are giving to our pupils, and we thank our architects for the love they have for our pupils. Not only is this resilient, but if you look at it, it is also culturally sensitive, putting the Vinta and incorporating our Hispanic, Spanish culture together with the Muslim and Lumad lineage akina di aton building. Apelo del alcalde con el mga oficiales del ambos escuela amo para cuida en buenamente con el mga facilidad. It really comes from the heart of a teacher because our challenge is let us make classroom buildings that will inspire our pupils to learn and they will not feel left out. But we also got our inspiration from our private schools like Universidad de Zamboanga and some other private schools also. Mientras tanto, ya habla el alcalde kay tiene pa 22 mga climate change adaptation school buildings. El tamanda construir ahora el su administración na diferentes mga lugar na syudad. Todo según este parte del su priority program el SHI, donde incluido el educación. Presente también durante el turnover ceremony el otro mga oficiales del gobierno local. Marivita Mayo, Dateline Zamboanga.